Inilah dia, Supek Leha. Silakan. Kalu mato tajela, jalan maengkah-engkah, apo hal nyo? Nyo kakenyangan. Hah? Kakenyangan. Hah? Kakenyangan. Samo dengan ula sawo. Kakenyangan. Biasolah ado. Iyo. Iyo. Kalau Abang Sarina, yang sabalah hitamnyo. Ha. Awak nan sabalah putiah. Kok babeda? Bagi duo lah kito. Bagi duo. Katakan tenok. Kalau tenok, yo, sakat itam, sakat putiah. Iyo. Jadi, inyo sayangnyo terbagi duo, kan? Iyo. Hah? Nyanyi, Pik. Nyanyi. Nak nyanyi nyo kah? Iyo. Nyo kok kepak ado sabalah pula. Oh, kepak kiri kanan, macam mano terbang tu kok lah. Model. Model lamo lah. Kalau dulu ko cantik nian, Yuk. Iyo. Muko ko lonjong dulu. Kini ko lah dempak. Abih lah tampung. Pang, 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 abih tengah muko. Ah, jadi ko ado rasio dikit, Jo. Buat kito yang lah bakeluarga umumnyo. Iyo, iyo. Biak jantan, biak batino. Maksudnyo, kalu kito misal salaku jantan punyo bini, walaupun bini kito dak iluk, jangan celik lekat-lekat. Iyo, iyo. Iyo, nyelik bini tu cukup sekilas bae. Buat kalu batino, bini kito buruak, celik lekat-lekat, batambah buruak. Iyo. Biak sililuk batino, kalu kito lekat-lekat nyelik dak, buruak jadi. Apolagi batino sadang tidur kito celik. Tes lah, kawan. Iyo. Kan tengok urang rumah kan tidur, tengok basah-basah, ancu, saancu-ancu. Kito jantan macam tu ko lah. Nah, jadi jangan sakali-kali tengok urang rumah kito tidur nyenyak. Jadi, kalau kito sayang dengan urang rumah, mandang sakilas we. Iyo. Samo lah Pek Leha ko. Kini elok nian nak, bukan tidur. Aia liu bajalintui, pipinyo luwe macam tu. Tai idung lah kalua bae. Kalau kau nampak aman, Pak. Ah, jadi itu untuk sebagai info, ya, dak? Iyo. Iyo, tu kali ini kan saya coba duet bersama Pit Bai tentunya, satu nomor lagu akan kami coba. Awas tadi tu, kaki lampu jatuh. Iyo. Apa? Mas Rina. Oh, Mas Rina. Ah. Sayo ko nak nanyo. Bentar, pinjam, Mas Rina. Pinjam bentar, ya. Oh, Pik. Oba, oba. Oh, Tuhan, apo bacakak macam ko jadi? Oh, Pik. Bang. Mantap tadi tu. Ah, Bang, jangan gi, Bang. Tolong kagit ya. Ya, ya, ya. Oh, Bang. Pik, oh, sayang. Kasih ko kamu tu dulu. Sebelum awak kamu mulai, lebih baik baco bismillah dulu, ya. Awak nak baco bismillah apa, Dik? Diucapkan dulu penonton yang sangat luar biasa pada malam ko, ya. Tu kan baco bismillah namo eh. Tidak. Salam, maksud awak assalamualaikum dulu, ya. Ya, assalamualaikum. Kamu lah sudah tadi dah? Sudah. Oh, lah sudah. Jadi awak belum, kan? Belum, belum. Belum, ya. Buliah, oh Tuhan. Aku nan ado telok awak kali di siko, Bang. Barubah. Ha. Iyo. Mantap suaro kau, Wik. Upik. Ha. Apo hal suaro kau bunyi, Pik? Ha, apo keno, eh? Lah jadi, Bang. Dia mati lah budak tu. Suaro lah barubah. Macam mano? Ah, cubo lah cucup salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah talalu awak, Bang. Cubo lah. Ucaplah salam. Kamu kukutuk ka jadi batu. Ha, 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 ha. Hai Supik Leha! Abang! Kau kukutuk ka jadi batu! Mati! Pupuih lah nak. Aduh. Lah, Bang, yo. Iyo, iyo. Nah, tadi langsung nak berikan salam untuk ibu-ibu. Dah ado inak jadi soro urang tu, Bang. Inak lah soro awak ko lah. Iyo. Ya? Elok suaro kito ancu. Ada, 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 ada. Jadilah muko kamu nan mangancu. Ya, sebelumnya diucapkan dulu buat seluruh masyarakat dusun, apa nama, Bang? Dusun Rambahan, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya. Tangan bawah. Kalau ada nan jawab, masuk surga, ya, Bang, ya. Ya. Kalau dak ada nan jawab, masuk? Masuk angin. Masuk angin, ya. Angin malam. Kagik demam balik, kagik. Oh, Pik. Oi, Bang. Sayo ko nak nanyo. Apo nak kamu tanyo, Bang? Kau ko nak ngurusi surat, surat apo? Surat cerai apo surat nikah? Surat cerai, Bang. Surat cerai. Eh. Kalau nikah awak lah pueh, bacerai awak lah pueh gok, jadilah sagalo bacubo dengan awak. Lah barapo kali cerai, Dik? Bulan ko tadi, ya. Barapo urang laki kau? Bulan 11 kini ko masuk nan kasamilan. Samilan, ya? Awak ko mungkin talampau cantik mungkin, Bang. Oh. Yo. Ah, sebut laki-laki kau siapo-siapo be namo? Ah, banyak, Bang. Kalau dak salah, Arun. Apo, Mael. Maman, Buyung, Wih, banyak. Sahang. Ah, banyak lah. Dah, saking banyak eh, lah lupo awak namo. Ajat ado, Ajat, Ajat. Hah? Ajat. Ado, ado. Tu nan nomor 8 tu. Kardi, Kardi, Kardi. Hah? Kardi. Kardi? Ya. Oh, dah ado, Bang, bugok nian dah ndak. Wah. Ado urang eh, Bang, yo? Hah? Gagah urang. Oh. Nampak kau. Ndaknyo lain pula Kardi, eh. Kalau Kardi tu Samani. Baik, kita cubo dengarkan lantunan dari Abang Serina dan Ayu PLH. Dak, ado namo ado ndak PLH dak? Siapo namo? Namo awak Pit Bae lah. Wah, tajepit bae. Sebuah lagu yang berjudul Sembilan Kali Jando. Kali. Ya, kali ini dikasih dengan Elok nian, Pit, nak ke mano kau, Pit? Jadi jando. Apo, Bang? Kau kan elok nian nak ke mano, tau, Bang? Awak elok dari dulu ni lah, Bang. Nak ngojek dak? Hah? Nak ngojek dak? Ngojek? Iya. Bukan mangantau, Bang? Ah, bantu. Ah. Nak pengadilan, Bang, besok lah. Nyuruh surat cerai. Udik, kalau boleh batanyo, bapo lamo kau manjando? Kalau dari dulu Epin itung-itung, Bang, kau tamasuk bulan 11 kini, Bang. Mungkin ado 10 tahun. Udik, kalau boleh batanyo, bapo kali kau manjando? Kalau dari dulu Epin itung-itung, Bang, Isis, Iya, Sigit, Sadina, Karim, Bakar, Pudai, Lukman. Sembilan kali Abang Dayat. Nah, Ayat pun agak. Hah? Wow. Nan mano, Bang, namo Dayat? Ayat nak tahu dek kau. Hobi makan daster malam-malam. Alah, eh. Nyak hobi daster, be, banyak hobi ya tu. Ya, kembali bareng Sampurna di sini, selamat malam. Dengan tembang lagu kocak yang kembali. Apo kau indak taragak, adik, mancubo balaki-laki? Bukannyo awak dak ado tagagak, Bang, awak takuik nak balaki agi. Ngapolah kau takuik kalu manambah laki? Yang mambuat awak ko takuik, Bang, isok awak kena capak agi. Mako punyo laki tu dijago. Laki tu dak ado buliah dijago. Dibeli gantai. Beli gantai? Iyo, digantai. Jantan kini ko mudo ati lah kau, eh. Iyo dak, Yuk? Kato bela iyo, Yuk, eh. Kalu isna, iyo digantai laki, eh. Iyo, eh? Iyo. Udik, kalu boleh batanyo, bapo lamo kau manjando? Kalu dari dulu Epin itung-itung, Bang. Masuk bulan 11 kini, Bang. Oh. Mungkin ado 10 tahun. Udik, kalu boleh batanyo, bapo kali kau manjando? Kalu dari dulu Epin itung-itung, Bang. Isis, Iya, Sigit, Sadina, Karim, Bakar, Pudai, Lukman. Sembilan kali Abang. Siapa tadi? Ayat. Abang Ayat. Iyo, Bang. Jadi, nyo nan terakhir, nyo nan talupo. Dapat kok dek kau Ayat, ya? Iyolah, dapat. Muko tengok, bentuk Cino tengok. Ha. Oh, iyolah. Iyo, mak andalah, Bang. Apo kau indak taragak, adik, mancubo balaki-laki? Bukannyo awak dak ado tagagak, Bang, awak takuik lah balaki agi. Ngapolah kau takuik kalu manambah laki? Yang mambuat awak ko takuik, Bang, isok awak kena cerai agi. Kalu kau cerai agi, lah ado yang malamar kini, eh? Hah? Cik Mamat. Cik Mamat? Iyo. Ah, basing lah, Bang, asal lah jantan. Awak ko tu masuk tapurung bulu. Suruhnyo naiak kini, Cik Mamat, ndak? Nah, mano? Cik Mamat. Mano urang? Ado Cik Mamat, siko dak? Suruh naiak. Di dalam urang tu urang banyak ko pasti ado yang namo Mamat. Oh, pasti tahu. Urang Bahan pasti agak surang pasti ado namo Mamat. Pasti ado. Iyo, jelas. Namo Zainab ado kok dengan. Iyo. Namo Pit lah surang kau. Hah? Namo Pit lah surang kau. Ai, dak, di alam tu banyak lah namo Pit. Kau. Yang ado namo siko Pit, Pitri, bukan Pit. Pit. Namo cuma Pitri kok lah. Buat namo Pit no hidupnyo sempit. Ai, dak, Bang, lapang lah, eh. Satu tembang yang sudah di sini, macam mano, Bang? Iyo, kita cukupkan dulu, karena penyanyi lain banyak. Iyo. Ah, iyo, iyo. Kami kembalikan mikrofon kepada habitatnya.